Alhamdulillah, doa dan sholat minta hujan, sholat istisqa umat Islam Turki terkabul. Hujan deras mengguyur Turki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Alhamdulillah para sobat, kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena Turki hujan lebat, dan alhamdulillah kebakaran hutan, kebakaran rumah, dan kebakaran ladang yang telah berlangsung sekitar 10 hari, alhamdulillah dengan bantuan Allah semuanya menjadi padam. Pada hari Ahad kemarin waktu Indonesia dan Malaysia, pada musim panas summer wilayah Antalya dan Manavgat yang sedang dilanda kebakaran hutan lebat diguyur hujan lebat. Alhamdulillah, hujan dalam bahasa Turki adalah Yağmur. Turki yaitu di wilayah Antalya dan Manavgat diguyur hujan lebat. Para sobat, kita saksikan dulu ini video sebelum hujan yang mengguyur Turki. Kita saksikan pesawat-pesawat Turki dibantu dengan negara-negara sahabat sedang berusaha semaksimal mungkin untuk memadamkan kebakaran ini. Kita saksikan para sobat, banyak sekali rumah-rumah penduduk yang terbakar. Kita saksikan hutan-hutan yang terbakar, sangat hebat, sangat besar apinya. Kita saksikan para sobat. Inilah ujian dari Turki. Kita saksikan ini terjadi beberapa hari yang lalu sebelum Turki diguyur hujan lebat. Kita saksikan kembali para sobat. Kita saksikan sangat dahsyat kebakaran yang melanda Turki. Rumah-rumah penduduk banyak yang gosong. Kita saksikan banyak yang gosong. Sangat-sangat lebat. Sekitar 10 hari yang lalu, jadi sebelum hari Ahad kemarin, api masih menyala-nyala dengan dahsyatnya. Dan alhamdulillah hari Ahad kemarin Turki diguyur hujan lebat setelah para umat Islam, muslim dan muslimat melaksanakan sholat istisqa, dan alhamdulillah langsung Allah ijabah doa dari rakyat Turki sehingga hujan lebat menuruni Turki. Hujan lebat melanda Turki di hari Ahad kemarin. Ini kita saksikan kelebatan api. Sekali lagi ini terjadi sebelum hari Ahad. Alhamdulillah para sobat, masjid masih berdiri sangat kokoh, tak tersentuh oleh api sedikit pun. Kita saksikan, ini kita saksikan rumah penduduk yang gosong, yang terbakar dengan lebatnya. Di sampingnya ada masjid, dan alhamdulillah Allah lindungi rumah Allah, rumah ibadah untuk menyembah Allah Subhanahu wa taala. Kita saksikan lagi nih, rumah penduduk sangat parah kebakarannya, tapi masjid di sampingnya Allah lindungi. Alhamdulillah sekali lagi masjid masih berdiri kokoh tanpa kobaran api sedikit pun. Sekarang kita saksikan saat masyarakat muslim Turki melaksanakan sholat istisqa, sholat untuk minta diturunkannya hujan. Kita saksikan di jalan raya banyak sekali masyarakat Turki yang memohon pada Allah Subhanahu wa taala agar segera diturunkan hujan, walaupun pada saat ini adalah musim panas, musim yang biasanya sangat jarang untuk turun hujan. Tapi alhamdulillah doa dari rakyat Turki, doa dari alim ulama yang sedang melaksanakan sholat istisqa diijabah oleh Allah, di mana pada hari Ahad kemarin Turki diguyur hujan lebat. Daerah-daerah di mana kebakaran hutan sangat lebat, Allah turunkan hujan. Alhamdulillah. Sujud syukur dari masyarakat Turki kita saksikan para sobat, bersyukur karena doa dari
rakyat Turki, doa dari petugas pemadam kebakaran yang telah bekerja keras untuk memadamkan api. Allah bantu, Allah turunkan hujan yang sangat lebat sehingga api-api yang sebelumnya masih ada yang berkobar-kobar, Allah padamkan dengan turunnya hujan. Alhamdulillah para sobat, kita saksikan masyarakat berhujan-hujan, tanda syukur karena doa yang dipanjatkan melalui sholat istisqa langsung diijabah Allah. Pada hari Ahad kemarin hujan turun lebat di 2 daerah yang sangat lebat kebakaran hutannya. Para sobat, mudah-mudahan video ini mencerahkan. Mohon maaf jika ada yang salah. Kebenaran hanyalah milik Allah, yang salah dari admin pribadi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.